Ob tug nyuj tab tom ntxuav tim sab ntug npom tid yog khub nyuj ej tshaj plaws nyob rau peb lub zos Moos Kauj hnub no na, 31 hnub no. Ob tug no yog ob tug uas cov niam cov txiv sawv daws cia siab thiab tos los lawm ntev tau plaub tsib lub xyoos no na. Hnub no thiaj li muab sib tham haum muab coj los tso nrau yuav me ntsis nqi zaub na. Khub no nrau lawm nrau zoo saib thiab nrau zoo na, nej cov niam cov txiv leej twg los pom lawm tsis txhob maj tawm na. Saib mus kom kawg na, thiaj li pom qhov zoo zoo thiab thiaj pom qhov nyuj txawj txawj na. Ob tug tswv nyuj no, tus nyuj dub kub caws ntawd tus tswv lub npe hu ua Vam Khwb Vaj, tus txho tom no tus tswv lub npe hu ua Zoov Kaus Lauj no na, nyob rau hauv Moos Kauj no. Nej cov niam cov txiv uas nyiam nyuj sib nraus thiab soj qab taug nkawd tus nyuj no los ntev lawm, pom tsis txhob rau maj tawm na, ua siab ntev saib kom tas na. Nej yuav pom qhov nrau zoo zoo na khub nyuj no na. Daws hlua los kiag ntawm no yog Zoov Kaus Lauj tus na, cab kiag los rau ntawm plawv tshav no ntag. Cab kiag los ua ntej ntawm plawv tshav no ntag na. Cov niam cov txiv sawv daws los pom lawm txhob rawm maj txav mus qhov twg kiag li na. Saib thiaj li pom qhov zoo saib na. Sawv daws tsis txhob ntsais muag li thiab na, thiaj li pom qhov nrau raug zoo lawm. Yog nej txhob tuaj qab los chwv kuv lub koob mem na. Tsis cab ob lub taub hau ke, cab tig tsis ntawd. Rau xwb xwb na, qhov tsis nrau tsis hais li na. Txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na, khub no yog khub lawv cov txiv tos los ntev lawm nyob rau peb lub zos Kauj no, tos los tau ntev heev lawm na. Yuav tsum nrau xwb, yeej tsis tau luag thawb li na. Nyuj txawj tau nyuj txawj ces cia nws mam xav nws mam nrau nws xwb na. Txawm yog kas maj kas kiag los yeej tsis tau luag thawb li na. Saib saib yuav nrau li cas na. Nrau xwb li na. Vam Khwb Vaj tus yeej kiag li no lawm ntag lauj. Zoov Kaus Lauj tus tau swb li no lawm. Tsis ua li cas na ib tsoom phooj ywg na, lwm zaus mam li rov qab tso nrau dua na. Lwm zaus mam tso nrau dua thiab seb li rov qab cab zaum ob seb nrau li cas na. Yog zaum ob no yog tsis nrau ces thiaj tau yeej tsis nrau na. Ces kuj nrau tau zoo kawg nkaus li. Nws tiv kiag ces tus no hlais khau xwb os. Laib kiag lub qham li no ntag lauj, yeej lawm tau kiag lub qham no ntag. Nab npom muab lub qham kiag rau no na.